Iya, Robert namanya pasti mulai tumpah darah. Kelihatan Robert menjadi pegawai di rumah Lurah Duran di daerah Majalengka. Ah, baik Kinari, sebelum tengok dia punya majikannya, kira pendapat apa lagi? Iya, rasanya cukup, nggak kurang suatu apa. Saya nyari tinggalkan rumah tawat, tengok dia punya pekerjaan. Keluar juga tikus. Ah, orang rame amat ini. Ada apa ini, Bang? Aduh, ngomong-ngomong nggak ini saya bingung. Bingung punya pembantu kagak ini tuh lihat rumah saya berantakan begini. Aduh, Cok. Atau lu nyapu, Cok, rumah gua, Cok. Nyapu. Ini dia ngapain sih lu, Ge? Nih, gua lagi bingung nih. Bingung tuh nggak punya pembantu, lu mau jadi pembantu gua. Jalan cok. Gua bayar kan sebulan 30 hari lu. 30 hari. Nih ngomong-ngomong gua punya laki, dikata punya laki, gak punya laki gua. Tapi gua lurah hari ini mah. Iya. Kemarin mah gua di sono jadi janda, di sono gua jadi orang. Ini gua udah punya laki lurah. Ini ngomong-ngomong laki gua kemana ya? Bingung. Pak? Pak? Astagfirullahaladzim. Pak, ini kan bapak bukannya seorang lurah. Nih, ay. Bu? Ya. Ibu kan tahu. Iya benar. Bapak dulunya jadi apa? Iya tapi kan Pak, seharusnya Bapak kan sekarang udah beda, udah pakai dasi, udah pakai jas, kayak orang-orang. Bu, ya. Ini orang daerah Majalengka tahu siapa yang namanya Lurah Dulatif. Iya. Lurah jago. Kagak burung pakai baju kemeja dasi, udah dikenal orang. Oh jadi mentang-mentang jago, Bapak nggak mau pakai dasi gitu? Ini di rumah. Di rumah ya. Nanti kalau bapak datang ke kantor baru pakai baju dinas. Terus saya kapan dibeli bajunya? Dijanji besok. Bentar. Katanya murah. Kalau Bapak Sarudin udah jadi wakil wali kota, baru dibeliin sama dia. Nih ngomong-ngomong bapak saya capek. Masak apa sendiri, nyapu ngepel. Mas orang kan nyari pembantu, lurah kalau punya pembantu. Nggak jamak aja. Nih suara saya udah begini nih. Jamak tugas perempuan makan begitu. Atau begitu, atau saya malu penampilan saya begini. Bulan depan kita cari pembantu. Yang bahenol. Sekarang yang bahenol apa yang bagaimana pembantu? Jangan yang bahenol, ntar ya bapak nafsu lagi. Ini begini Bu. Lu jadi seorang bini lurah. Iya, betul. Berbahasa kudu sopan sama masyarakat. Atuh kuku harus Yang baik-baik. Harus. Punya rezeki lebih kasih ya masyarakat yang membutuhkan. Atau kemarin juga orang lewat depan rumah kita, saya kasih. Orang lewat dikasih. Atau dikasih sama saya. Beneran dikasih. Atau dikasih. Dikasih duit. Dikasih lewat. Kasih duit. Atau kalau nggak saya kasih lewat bisa dibom rumah. Dikasih lewat rumah. Bonggol. Memang sekarang begini, Bapak Lurah. Ya, kita kan punya anak. Iya, punya anak kita. Si Usu. Jangan tidur melulu. Males banget tuh anak. Punya katanya centeng, komando gitu. Ada pegawai satu menjaga Terus? rumah. Udah kagak becus itu namanya siapa itu lagi lah. Tahu namanya siapa? Lupa. Punya pembantu. Ini ngomong-ngomong anak kita kemana ini? Coba panggil. Namanya siapa coba? Si Usu. Tuh, Bang. Keluar, Bang. Jangan tidur dulu. Astagfirullah. Kudu. Bang, itu anak bikinnya kagak bismillah lagi dari rumah, Bang. Bismillah 7 kali lu nginame pengen makan apa? Pengen bukan gua berenung. Perasaan gua menginamnya pengen ngeliat si Sarukan, kenapa saat ini begitu tuh anak gua jadi. Salah lu. Pengen ngeliat si bule kali. Atau lagi orang-orang masih panggil Sarukan, ah beli bom. Waduh. Bang, Bang. Perasaan gua beranak yang ngidamnya rapi gua. Kenapa jadi begitu, Pak? Pendidikannya gua auzubillah. Atau auzubillah setom doang sih. Bismillah. Bismillah gimana itu anak jadinya begitu celeng? Lo kalau apa-apa juga maksa aja main betot-betot aja jadi begitu tuh. Itu nyala. Usop! Ya ilah tong Ya gila. Ini kayaknya di sini lo. Ini lo kayaknya di sini nih. Kami tapang orang. Jadi, Bang, punya anak. Makanya tuh Pak, kalau lagi bini-bini lagi kuning jangan suka ngelayap. Jangan suka ngeliatin orang yang jelek-jelek ya. Emang tugas Bapak tuh ngelayap. Datang ke masyarakat bagaimana lo lihat keadaan masyarakat. So, aduh anak emak, aduh. Lu, Bapak lu? Ini gue begini ya tangan gue ini. Justru gue bingung. Apa? Jangan ngomong-ngomong. Apa lu? Iya. Iya. Bang, bang, bang. Sini. Lu bener bang rencana ini. Bener lu bang. Buat siapa? Iya. Terus? Ada nggak? Coba lihat. Coba lihat kalau emang ada. Tuh, gue mencuriga sama nih kalau begini nih. Usop! Cacat nih anak. Lu ngeliatnya di mana? Kemarin sama kopi, warung kopi. Terus? Udah, bapak kan ngopi. Warung kopi dikasih duit sama bapak. Oh. Tukang kopi dibagi duit? Iya sama bapak. Bapak lu? Iya. Gua mau kemarin minta duit 50.000 yang bilang kagak ada, tukang kopi bagi duit. Bagus, iya. Bang! Abang ngomong sama saya. Saya menceraiin bang. Ceraiin saya bang. Ini mah apa celana lepis si Paul itu mah? Atau iya bener lepisnya mah? Masa iya lepis kayak begitu? Nomor saya kan 30, masa ini mah nomor 25? Ini bukan ini, tuh kan? Bang, tuh kan, apa tuh kata anak? Saya belum percaya sama anak kepada sama abang. Itu ada lepis. Udah sekarang mah jangan jangan lepis-lepis. Nih saya mau nanya lagi sama Amang. Emang apa bener abang kemarin kopi di warung kopi? Ya benar. Terus tukang kopi abang bagi duit? Betul. Hah? Berarti saya kurang apa, Bang? Tukang kopi apa dibagi duit? Saya kemarin minta duit 50.000, katanya abang kan. Kenapa tukang kopi dibagi duit? Lah emang apa? Oh jadi abang ngopi? Lah si bercanda tuh si Usuk. Sup! Oh. Kalau apa-apa kau bilang mulu sama emaknya. Mantap dipukulin sama bapak. Ngapa dong? Diapain dong? Ah, kok dimasukin? Gila. Bang, oi, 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 oi. Itu anak semata golek yang mau diapain? Apa-apa kau bilang mulu sama emaknya. Tadi dulu coba gua panggil dulu tuh anak. Bangsa, anak apa ini? Dia nggak mau di mana kan? Bang. Aduh, lu sih susah amat dididiknya. Jadi anak lurah begini banget dong. Baba maunya lu sekolah yang pinter. Lalu nya bandel, pagi sekolah mas pergi. Kemana tahu? Nih, Baba udah jadi lurah. Baba maunya ntar lu terusin. Kalau Baba udah kagak ada, lu jadi lurah. Kalau bisa denger. Terus? Apa aja tong yang penting sehat. Nah, ini dia nih. Nah, dari wali kota. Ntar kalau yang tua tuh udah pada kagak ada, lu yang muda ngegantiin. Gantiin jadi tukang becak. Aku masa iya anak pendidikan jadi tukang becak. Anak bego sih. Udah bang nih, sekarang kan kita punya centeng nih. Kemana nih centeng nih? Ini dia, udah pegawai satu. Janji seminggu mah, datangnya sebulan belum nongol. Kalau pinjam duit mah. Coba lihat bang. Sama Yang bener, yang bener. Aku mah orang gila, dukung dong. Aku buat ngurusin yang bingung. Deh, lu ya. Ini makin kuntet aja anak. Pak Lurah, nak? Pak Lurah? Ya. Alhamdulillah. Ada? Ada. Ada. Coba Bu, mana Bu Pak Lurah? Ah, belum ketemu saya Bu. Ya udahlah, emang lu lagi diomongin. Pak. Waduh. Gimana Pak Lurah kabarnya? Kabar mah baik. Ini yang saya mau tanya, ya, keadaan wilayah bagaimana? Aman? Keadaan wilayah mah kalau saya cek aman-aman terang. Aman? Aman. Baguslah. Karena gue ingat gue tadinya juga seorang buas. Benar-benar. Gue kembali ke masyarakat, kalau lurah masyarakat kepada gue supaya menjadi lurah. Benar-benar. Benar. Makanya hidup perlu berubah. Benar, harus berubah. Kita buas, tadinya kita ganas, kita berubah jadi orang baik. Orang baik. Biar masyarakat pada tentram. Nah bang, sekarang kan yang muda-muda ini menjalani yang sekarang. Sekarang kita jalani yang baik-baik. Sekarang yang baik-baik aja, yang buruk-buruk buang jauh-jauh. Teng, ya lu kan udah dateng. Ya. Lu aus nggak? Waduh, udah pasti aus nih. Nah ada air comberan bisa. Air comberan? Ya. Ada nggak? Pak, mau ngopi nggak? Tadi belum selesai ngobrol. Ngopi banget. Mau dong. Nih, ada bisi-bisi. Ya, di belakang. Ya, lagunya apa, Bu? Ah, boneka cantik. Ini lagunya. Apa? Boneka cantik. Boneka cantik. Orang yang meriah. Ayo bang, gosokin bang. Masih. Bang Arun. Hatiku gembira, riang gembira, mendengar berita kabar bahagia. Ayah bukan tiba datang dari India, membawa boneka yang kita cerita. Bang Harun, Marun, asik, makasih. Boneka cantik dari India, boleh dilirik, boleh dibawa. Kini dapat ada yang baru, boleh hadiah di ulang tahunku. Aku ayo semua, aku desakan saya, aku lula si buyung curhat saya, oh saya. Pak, aduh suara gua udah tinggal besok masih ada. Mantap amat ini kopinya, Bu. Enak-enak mah. Udah tuh Pak, coba. Neng, Ya gimana, Pak? bagaimana nih? Saya mau istirahat. Oh, mau Istri saya, istirahat. tapi dulu saya mau bicara sama anak saya. Tong, Yusuf, Sup, mari Tong. Tong, ini hidup lu jangan begini-begini aja. Habis mau bagaimana lagi, Pak? Lu kudu nuntut ilmu. Maksud Bapak? Ilmu negara lu tuntut, ilmu agama juga lu tuntut. Bapak udah tua. Yang gantiin bapak siapa lagi kalau bukan lu, Sob? Terus ya, Pak. Sekarang begini, Sob. Bagaimana, Pak? Ini bapak mau coba apa yang bapak ajarin kepada lu. Oh, jadi Bapak mau lihat itu Usuk. Mau lihat pendapat Usuk. Lihat pendapat Usuk bagaimana. Sekarang, ayo, biar bapak tahu apa yang dikasih sama bapak bisa kagak Usuk. Sampai di mana? Ayo. Teng, lihatin Teng. Takut-takutnya dia salah. Jadi juga. Cakep dah. Cakep udah. Apa yang bapak ajarin sama lu udah cukup. Sekarang begini, Sob. Bapak udah tua. Baba pengen nih pusaka yang ada di badan Baba, Baba serahin kepada lu. Benar, Sob. Takut-takutnya ada orang berbuat gak baik sama lu. Nah, sekarang begini, Sob. Nih, pusaka mustika Pakualam yang selama ini ada di tangan Bapak, ada di badan Bapak, Bapak serahin kepada lu. Ini dia, daerah Majalengka nggak ada yang punya selain Bapak. Nih, Bapak serahin, lu jaga baik-baik. Lu jaga baik-baik, Sob. Lu jaga baik-baik. Jaga amanah orang tua. Sekarang begini, Teng. Gimana, Pak? Lu jaga di belakang, gua mau istirahat. Oh, saya jaga di belakang. Ayo, Sob, kita istirahat. Ingat pusaka lu jaga baik-baik itu. Ayo. Ayo. Ya, saya diperintahkan untuk berjaga-jaga di belakang. Baik, saya tengok di belakang. Assalamualaikum. Masih ada berapa orang ya? 1, 2, 3, 4, 5. Ah? Oh, ayah masih ada ya, Deni. Sama bunda ya? Mati. Kalau gua mah udah tahu mata gua mah kagak boleh ngedenger gendang kebung, Pak Yong. Ya, saya. Janda saya. Ya, saya janda. Saya janda. Sini, jauh aja. Siapa itu? Mati, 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 mati. Mati, mati. Siapa nggak kelihatan? Ah? Mati, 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 mati. Dari bangun. Bang, mati. Mati jago, mati jago. Aduh, capek malam ini jadi bini jago. Mati, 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 mati lu, mati. Mati lu sini nih kali ya. Ampun, dah. Mati lu, woi. Laki asal diomongin aja nonton. Agak boleh bini mejek sebentar. Orang yang dikatakan bini suara. Setiap laki bangun tidur, apa yang lu sediain? Monyong. Waduh. Waduh, waduh. Setan si Pajar. Si Pajar lu. Nih ngomong-ngomong. Iya, Bang. Anak gua satu kemana ini? Tahu ini bocah jam segini. Gua anak gua boleh muda-muda. Astagfirullahaladzim. Oh, panggil. Oh. Mati. Astagfirullahaladzim. Anak boleh muja-muja. Buset deh. Mati. Mati. Astagfirullahaladzim, Allah Gusti. Bapak juara, emak cakep. Emak cakep. Kenapa? Mati Bang, ya Allah. Bang, istighfar sama anak. Astagfirullahaladzim, katanya anak boleh muja-muja. Masya Allah, Masya Allah. Dasar jago mah jalannya juga ya, astagfirullahaladzim. Najis, gua punya anak. Bang, emang lu ngidamnya apa lu? Atau abang sih saya ngidam gak diturutin, jadi yang begitu tuh. Tong, maju, sini lu. Sini Tong. Makanya Bang sama anak mah jangan kebangetan. Atau sewot sih sewot. Boleh bikin anak siang malam udah jadi anak seksa. Sini Tong, nggak ada, bapak lu nggak ada. Makanya galak-galak Bang, bocah takut jadinya. Kebalik, monyongnya kotor. Kebalik, sial. Sial lu. Udah pakai sepatu mana salah. Atuh lu nggak minum. Bagaimana bapak lo kagak sewot baik? Jadi colok ini kenapa ini sedot ini toh? Astagfirullah, mati dah lu. Mati. Salah, setan. Setan. Sial. Emak. Jangan emak. Bapak, Bapak bisi mata lu. Jangan kalah apa Bang? Ya Allah. Mak. Oh, mana dia titik. Ada rambutnya. Masih kecil udah ada rambutnya. Astagfirullahaladzim. Aduh Gusti, masih punya anak kelera amat ya. Ya, jangan gitu Bang, sama anak mah Bang. Anak biar jelek, biar kata apa nggak anak kita. Titipan Allah. Ini roman-romannya ada ketemu nih. Iya nih. Bapak no. Bapak lu mampus ya. Mampus lu, mampus lu. Udah, cuma titipnya. Udah. Ya. Gelap. Kawan bapak tuh. Siapa ini, Pok? Wah. Sial amat ya anak. Sial amat. Gablay lu, setan lu. Lah, lu temen abang apa temen aja pakai kudu cemburu. Iya. Gua di dalam kagak ada apa, di luar kagak ada apa, abang mana untungnya gua coba. Bang, ya elah, cuman pipi doang, yang nempel emang apa? Gua bedakin 30.000. Ber, gue par. Iya, bener. Macet. Ah, ini begini. Tong, lacu. Ini tong. Cing lu nyampe. Cing lu nyampe. Cing lu nyampe. Cium tangan. Cium tangan sama. Sama cing. Mati. Bukannya bang, waktu Bogi jam turutin. Perasaan gua sama anak jamnya pengen makan berenuknya. Aja anak ya. Mata wayang begini. Cing tuh cing. Waduh, lu gede tong. Orangnya bertanggung jawab padahal mah cucunya ini hari jadi pengantin. Anak jadi pengantin. Takut dicoret deh namanya. Ben tahu aja kalau udah coret pokoknya. Kalau dia kagak macet duit udah habis buat belanja. Bang, iya. Begini kedatangan saya ke rumah tangga abang. Betul. Sebagai yang tertua. Iya. Coba lanjut sama nyaluk masuk ke dalam. Ayo tang sini tang. Ya. Gimana menurut abang? Oh jadi sampainya lu ke rumah tangga gua. Ya. Mengingat kita punya saudara yang dibilang udah menjadi kedudukan seorang lurah. Nah, yang ini tidak lain tidak bukan adalah Dulati. Dulati. Sampainya lu ke rumah tangga gua maksud dan tujuan. Pernah ingat gak janji Dulati kepada abang? Betul. Setelah gue jadi lurah. Betul. Sebulan gue kirimin lu. Ternyata. Ini begini, Pak. Ya. Mengingat gua si Dulatif sebelum menjadi lurah. Ya. Karena gua yang dibilang saudara satu perguruan. Betul. Dititipin sama gua punya guru dia yang dibilang punya mustika Paku Alam. Betul bang, mustika Paku Alam. Kalau sampai mustika Paku Alam itu sampai kita ambil, ya, udah pasti setiap kedudukan lurah di mana kita pegang, udah pasti bakal jadi. Sekarang kita mau ke Malura dulu, apa cari Paku Alam dulu? Ini, ya. Senjata Paku Alam kan ada di tangan dia nih. Nah, maksud gua, bisa kita pinjam secara baik, kagak bisa terpaksa kita paksa. Betul bang. Ayo, ini hari lu masuk ke lama rumah tangga gua. Permisi, numpang bertanya saya. Wah, ada siapa ini? Itu lagi. Ya, bener ini rumahnya Bang Dulati. Oh, nggak salah, ini rumahnya Lurah Dulati. Wah, ada maksud tujuan apa? Coba lu katakan kepadanya. Kawan-kawan sampai. Oh, kawan-kawannya? Iya. Lurah Dulatif lagi istirahat. Wah. Dulatif yang sampai sama kawan-kawan. Oh, kawan-kawannya. Atau iya. Yang lama. Bentar, gua sampai dulu. Coba lu ke belakang lu panggilkan. Wah, Fit. Selamat datang gua sama kawan-kawan. Anak, kawan gua. Ini ngomong-ngomong, kawan gua si Muner. Ah, ini begini, Kip. Ini ngomong-ngomong, lu kan udah punya keluarga. Iya, kehidupan lu udah enak. Berarti lu punya keturunan. Ada anak lu? Ada. Coba bilangin kuncinya sampai yang jago. Tong, usut. Tong. Tidur mulu nih anak. Tuh, itu datang itu rame. Iya, no, sing no, no. Tangan. Iya, ini begini. Belasan tahun gua tinggalin lu di bentengan. Gua dengar dari masyarakat sekarang lu udah menjadi duduk seorang lurah. Kagak salah. Masyarakat memilih gua sebagai seorang lurah. Iya. Jadi begini, Kim. Iya, Min. Mengingat gua, dulu kita yang dikatakan kawan satu perjuangan. Kawan satu perjuangan. Iya. Makan kagak makan, kita kumpul. Cuman begini, Kim. Dulu mengingat gua, lu kan punya perjanjian. Bang, sepeninggalnya saya dari bentengan, bila mana saya duduk enak, tenang, bakal saya bulan memang benar. Tapi nyatanya selama kemarin jangan lagi yang dibilang lu kirim beras, lu kirim duit. Rokok putih pun sekarang gak pernah nyampe ke rumah tangga gua. Ini begini Dulami. Bener, gua menjabat sebagai seorang lurah, hidup dipandang orang. Iya. Enak. Tapi ini gua lagi ribet ngurusin warga, sawahnya lagi pada penceklik. Percaya gua yang namanya ribet seorang lurah. Cuman begini, Kip. Mengingat amanat dari seorang guru yang gua tahu bahwa lu dititipin mustika Paku Alam. Apa benar? Mustika Paku Alam emang berada di tangan gua. Iya. Tapi kagak bisa gua nggak sembarang ngasih tahu ke orang. Ini mah begini aja, Tim. Kita kan jadi katakan saudara satu perguruan. Benar kita saudara satu perguruan. Apa salah? Waduh. Ya. Benar. Ini kagak bisa. Karena apa? Yang gua tahu perjalanan lu tau sendiri, Pan. Betul. Begal, bunuh, perkosa emang gua udah tahu itu kerjaan lu. Bener, Bang. Ini pusaka putih, pusaka bersih, kagak bisa dikasih kepada lu semua. Bang Dulatif kalau bicara menyakitkan hati. Karena gua ngomong begitu karena gua bukan perjuangan si Dulamin. Jadi gua tahu sepak terjang dia. Enggak selamanya Bang Dulamin berjalan hitam, Bang. Sekarang begini aja, lu gak usah ngeributin pusaka yang ada di tangan gua. Ya? Lu bantuin ikut gua kerja. Kalau lu pengen jadi orang benar. Bang, lantaran yang abang jadi lurah. Kalau bukan Dulamin, siapa lagi yang benar? Kagak bisa. Gua jadi lurah bukan pilihan Dulamin, pilihan masyarakat. Benar? Kagak bakal gua kasih, itu titipan guru kepada gua. Tetap gua bertahan. Thank you. Perjuangan masih pasal. Garong, begal, rampok. Berhubung sekarang kita udah selamat Pak dari gangguan, kita tunggu aja di dalam kali Pak. Begini, begini. Bagaimana Pak? Lu jangan enak tidur diam di rumah. Ini gua tahu nih. Sifat Sulam nih orang pendendam. Iya. Pasti ada bakal efek hati di kemudian hari. Kita tunggu aja, hati-hati di dalam rumah. Iya Pak. Ayo. Baik, kalau ada sumur di ladang, boleh saya menumpang mandi?